الزول في اللون سكير نوحي ونزور نزور نتكلوت يتدير دي موريال زام دي زام تي كان دي تيكو 5 يا عداد دي ميرني زرين تيكل تاع نو على مدغور سي واشو اشكون الى ونسلي الصراحه ذاك دم دي زقبي اللي تسكان دي وتكنيات مزيزلت نيزليس نانتيرا اسرا الفرنسي سي دي تيلين داك دي الكيباك دي المقام تزرق على الميزون دي دي سون دي كان شغل لك مقبل نشتكي راح سينير حكيم في لواء زوف لك حكيم زوف لك عبد الرشيد امك تسلم صباح زوف لك اكا كان حكيم غسول نعم. ولا كي بدا كان يا كان دي بيكي ساك اوين يفن ارت مثل كان هو انو حكيم في لواء سوق زل كان كاكيان اما كانت النظا ديجا خدمنا ديو التمريلات نقول كو فيك استقصادي دوك يعني في بين الخدمه دونك نعاود معليش حكيم في لواء فوالا سي مود القبايل دونك ما كانت لنا دانيال مون قلا واحد ديزان داني كيسو كاسمي ايضا محلاكي voilà nous faisons tout là qu'agir avec le mouvement qu'agir ou yani nous a encouragé pour un redémarrer les tableaux de peinture dans les cadres de photos dans les dessins dans les caricatures au cours de la poésie bien sûr voilà ok Slim dit Hakim il fait des clous il fait des monos dans les dessins il fait des dernières les caricatures yani il pose que tes oreilles qui chutent dans la توكلو ذنورن لا كاريكاتور سومتا داغن دم دياز دم دياز حكيم ثورا كان ضحكو في وثكنيا انت مزلزلت عند يتكذكس هذاك اللي الكباك ماشا وقبل واش سكير حكيم زغز باللي السكير ضربان نوسان قسمين غير جا انا زوران بران يذير ذا شو ذا حلفون حكيمه في متفن يذير حلفون مكاد نغ سوالض ديك مثل النار ثم زواروث سكزوران النار دونك الحاجة غير نقصن الحاجة يروحن سك النار سيتون ما دينا سيتون بيبليوتيك يروحن انتيرمون شادينا كقلي ذيكس دي شغلاكي يعني انا زور انا عارف النار انا شغل تشمع هاد ذات شمالات صار غير مانيس باش تفك ثفاثي ويا كيك دنا صح ماشي من ولا يسد لا يسعى العثاب مليح مليح تعاوز تسهر تصفر باش كني غتفك ويا يعني الميور دو توا دونك فنان وقد مساعد يعني السينار انا تاكي مضاقاكي وزاره يعني مثل العثاف ينس فريمون يوعر مليح مليح باش تعاوز ضوضان تكرا ضوض قنطارات تجد الشغل اللي كتجد كلش باش كني سي بلو فور كو توا غني و تو ديستيني وان اشتاقي تو ديستيني وان اشتاقي اي تو بليجي سي اون ميسيون سي اون ميسيون دو تمور فيك يزورانيك لاصليك اللغه انك باش كني تتسالي قال الناس وتقيم الفدا هي كان انتر طون سمحي كان سمحي كان في يدير كان زيد خدمات في لاس ان طابلو كني خدمات دو طابلو اثنين تسناثا سوستي دونك خدمه عيون ندواكي فوالا لاس تان وايضا في لا جيتار نينس وكاع في لا جيتار نينس انت ستون جيتار دونك يدير داخل النين لا جيتار نينس اون تران دو بلوري افترو باسكي جات افيك جابونيس لاكي ستون تشمعات فارغه باين تكفى فوالا انت لا جيتار نينس تروث قيم وحبس هكا اكيد حكيم ومن بعد نقل كما صايون وسفرو في اللاس وسعى ويجال وقت تكفو مي تكفي ان شاء الله ما وياك نسل ما سعر شويه الوقت انه غنغرس تسفر وياك يا حكيم الزول في اللوان اقلا غنرزد الغروان ايوا كني
اصلا خدمت جميلتي يدي راه فنان غمقران بظل في لاس بظل 40 بوسنا في سوق اسمي غا في لنا عرفت واش ولد تسع في كذا وكنت حملا هي الخدمات ديجا نورمال الخدمات ديجا تجميلت سي لي بورترينس توالي مثلا مراكش ديال لاباجينو فيسبوك ساقي من بنا 40 بوسان انا خمسة جملت افيك ان بوام اورال قبيلي نورمالمون اسفرا كنا عجبن مار لا فوا سمح لنا كان سي با دو نوتر فوت ايه عطانا غور يا فنان إغيجان الفرقة الموت سيدي رزان تبويك سبع ذيكا في مولان أشحال حزن ولا ونيدرن قمان الصبر دايم أشحال حزن ولا ونيدرن قمان الصبر دايم يذير فنان إذ يفرارن يسعى الصوت يسحنن ويسيسلنا دي روح فلاس الحزن أمين الجوجين يرزجين الموتيس أتصيت جرح أشحالي تحزن من الصح مدي بغض الخبار من الصح تتسق مطي واحد ست سابح أشحالي تحزن من الصح مدي بغض الخبار قراح تتسق مطي واحد ست سابح سيضا من لامبا دو بخام يغلد فلانا غطلان داين ثورا يكفاو سيرم تجر دان كانيك ذيلم يتشور بطلان ذي الحزن قوم ما نكتون مدن دي مزيانان دي مقرانا يغذو ويسا كيد سمكتين خاسك عدن وسن الحزن الجلد مكانيك ديلم يتشور ظلام ذي الحزن قوما نكسون مدن دي المزيون اغي مقرانا اضواسك يتسمكتين خاسك عدن وسن الحزن اوي قيل يسقسينا في الروح النان تسيغني بعد نقروح يظلك ينيثرين متولي كان دا مشطح يجد فساد القاعة قدح أم سفونة تمسي فرق تغزع الشمس الحمق الجناس مرار الناس تجملت إن الناس دا فنان ونسعي ثمثلت الموت سعي ثمام بلاجل ثمار كان أنزوخي ساساز كان خاسك إبرازك الجناس مرار الناس تجملت الناس ذا فنان ونسعي ثمثلت الموت أي ثم دلاجل ثم ماركا أنزخ يسس زكا خاسك إبرازك هي غلا عطلنا قطن صاحب تيوغا حكيم مولي شغيليف أرد حكوضة في ديان تاكير أخامة كيوم سيزر رجل ميزون دي ديسو دي هجان تمزيز الفنية أن داكيك تشيني ثلاث جان ويجاد 14 مزوير رجلان ديكس تصر حالي جلان وغير مباربعين أو يفن أرد حكوضة كاكير أم حدو سار حكو ديك في ديان تاكير سيلقى سيزود دا بون ناكس ديك لاروكو يجي لاروكو يجي جولا تيت سناتا ولا C'est un recueil édité par la maison Smith Esprit Libre. Esprit Libre.
Donc, c'est un élan un truc particulier parce que Mathieu a dit Kenneth Yoran, je l'ai soumis à la commission de l'éditeur, a dévoilé le travail, après il a validé, mais c'était un peu le contraire, c'est-à-dire la loi de 39-40 a proposé le travail en scène, l'œuvre en scène. ميت فن كان 14 ني دار ديك السنتيني بعدا جات لنا داين الصفراح باسكو خدمه ماتشين غافيرين على الحجم مي خدمه سي تان شابيت كي بوينت كي انتيتولي لا نوفيل ريفولوسيون الجيريان وي فن حكيم مورشا ان افروي 6 c'est que le recueil Guy, c'est un peu particulier parce qu'il est composé de trois chapitres. Donc, un essai subjectif et la poésie sociale et la poésie politique. De le sommaire de la table des matières, la page, par exemple, 169, voilà, le poème sur la révolution algérienne, Hakim Fidewa, de la page 169. Donc, le poème, en tant que poète pacifique, j'ai quelques mots à vous dire en poétie politique. Insérer dans le recueil est une logorie spécifique et je pèse mes mots authentiques, ses joies, un poème et un tableau de peinture artistique. Donc, d'ailleurs, je vais commencer le poème. En Algérie, le mandat présidentiel est un compromis, comme le contrat d'affaires, tout le monde l'a compris. Il se renouvelle par tacite reconduction sous prétexte d'une élection. Voilà un exemple à votre attention. Le président algérien en mode d'incarnation, 4 mandats présidentiels en succession, personne ne peut le destituer de sa dévolution malgré les lois de la Constitution. Voilà. Je t'ai qu'un succès de modifier. Oui, mais le poème, parce que j'ai fait un tableau, Fles, le Hakmina. Donc, Zouagin a fait vraiment le texte, j'ai élaboré le texte du poème Magin à Finchtek. Vous faites le tableau avec un Hakim Skrifi Diakan, mais il y a un Hakim Skrifi Diakan par rapport au poème. Kim Mel Hakim, Kim Mel. Voilà, donc, cela m'a dit que je suis en train de faire un dessin à la peinture. Pour la poésie. Je me rappelle bon, qui est à l'âge de normalement de 13 ans, spontanément, c'est par une révélation comme ça. Un genre d'un roman, un BD, dont ça n'a même pas la table. C'est-à-dire à 13 ans, sans passer par l'école, sans rien du tout. Enfin, c'est comment ça qu'un akagi, wahdim, tout ça d'akagi, ou alors la romanie, khadma. Avec la pluie. Voilà. C'est à 13 ans, à l'âge de 13 ans. Voilà. Donc, c'est comme. C'est une c'est un don, bagages génétiques j'ai abandonné ou là parce que les beaux-arts. Les beaux-arts de la Kabylie ou la Hadoussraïno. Ou les gens qui ont encouragé les humours finnais. Ou les gens qui ont dit que c'est de l'argent qui est de alors, qu'est-ce que tu as dit à Montréal dans un magasin, tu as des tableaux qui coûtent plus de 100 000 $. Ou c'est un scénario, donc j'ai abandonné.
اسمي دبرغ يعني ما دلني غير دا دو كوز كيما سادير كونتا تا نيسونس لي باجاج جينيتيك انك يتسدد وياك سي اون ميسيون اون بعد سي اون ميسيون سي دو لي فير لي كوز المثال ما الا تو ديستيني تخدم هاد الشغل هادي تو ديستيني ستادير قداش الحاجه اون مي لي باسكو لي وين يخدمها في ثايرين ولا يخدمها في الوربا ولا يخدمها في سموثيس ولا في ثايرين في السلفيس تو هاد سيني مانازم باغ اكزومبل جوتي شوفن يفكيز ضربين الحاجه يلقى لي تغرب باش باسكو انا هنا لو مال ني لا بوسيني لا تذكر باش هذا يغال ستان بوات il a la souffrance mais le chute ça dans l'expérience la souffrance parce que la poésie c'est pas une école à trois dans lequel tu le mets dans tu le mets dans c'est un des ou c'est la vie qui harcèle mais chacun ça dans beaucoup de souffrance et où qu'on a des fois où il en dit avec d'un autre il y a un garçon من الشغل qui dans Rachid من الشغل qui s'appelle Bouddhar Begin Fred qui est une chouvara qui est une ça existe l'amorpho psychologique. Vous avez un seul rayon. Non. Oui, c'est un dommage. Je suis resté un consultant. Je suis vraiment un psychologue. Là, alors, le mot de guide, c'est un concept français. C'est des cabinets. Tu as vraiment une consultation à Horus. Dans ton visage, il va faire une description de qui orienter. Dans le domaine, tu es conçu pour quel tel domaine. Et c'est incroyable. D'ailleurs, ça avec l'ordonnance, c'est différent. Le style d'énergie, le sens du mouvement, des déplacements. Ce qui domine, c'est la réflexion, l'activité variée. Le type de communication réservé, sensible et sélective. Attitude intellectuelle, créative. C'est merci de me le dire. عطيت اكتيلات شو على ما كان عاد زرت الدرويش لكن قارن ديف مور ذان ميثاكي سي سي سيانتيفيك سي سيانتيفيك شني غون خمرت مزيان فوالا ميثاكي سي غيال باسكو سي طون فيزاج سي فوالا سي انكلو دون طون فيزاج سي انكرويابل مورفولوجيك دونك كرياتيفيتي ريفليكسيون فوالا سي سا لا مورفولوجي دو لاتر هومان اي سي ان كونسيبت اون بو ديكريغ on va le transmettre, le décoder à la vue, c'est-à-dire que la personne il est conçu l'arène, c'est-à-dire qu'il est conçu. Donc, aime comprendre, aime trouver des solutions, l'aptitude relationnelle en contact de qualité, responsable, autonome, attitude. Donc, il y a c'est personnel, c'est privé, mais il faut faire quoi que ce soit, parce qu'il n'y a pas de soucis, زستاني قاعد في كاكي كي ولي سعنا رويس وي زرارا باش في فورس هذه يخدم الحاجه باش ديك تخدم لازم هذه يخدم كونسلطاسيون ديال اس ديفكات يوهم ديال مشطوح باش هذه رويسي رابيدمون خاطر سي دي زيز مات سي راس من ان دومين وتنجح دا باسكو تي ني با في بور سا الوز ما تصح حتى ديك الطريق يخدم des études par médecin parce que je connais des gens comme la loi ou à l'institut des chanteurs parce que il est conçu pour ça donc d'aquel sens du contact alors d'aquel point de l'aspect fort hein, moi, là, aspect fort sens du tact sens artistique aspect de développement les langues l'environnement l'élégance l'artistique relations publiques. Puis, ça fait 8 ans de ça, hein, l'art devrait prendre plus de place dans les années à... Ça fait 8 ans de ça, ça c'est incroyable. Mais donc, venez de m'assigner, une personne m'a dit, c'est une étoile. Dans le public, nous aussi, c'est des étoiles. Je ne sais pas si c'est des étoiles. Un azor, un chanteur, un dièse, c'est un soleil, c'est une lumière qui donne aussi, c'est-à-dire le public, c'est comme des étoiles, et c'est que ça fait, si vous avez une année, ça a une valeur avec un coup. Donc, c'était Youst Akegin, ça déclare. تو خدم ايوان شتي باسكو سي بور سا يعني اللي عبد النمي يتاود ماني سخير بيض باسكو تو خدم ني فوالا
تلميذ حكيم تحكي دابا شكي داينو نسينا قبل دونك البورتري مورفولوجيك سي تا ميتي كي اكزيست ابارامون كو تسين غارا فوالا je l'ai négligé, ben, en fait, ce qui est passé avec le temps, depuis que je l'ai vu, je ne connais pas au scénario pour la poésie, comme le dessin Guinax, même je vois, je l'ai abandonné, mais il a qu'à dire que ça dit qu'à ce qu'il y a de l'issue, la cause qui va une étincelle, parce que tu es conçu pour ça, la mission unique, il a qu'à te voir. C'est incroyable, mais. Incroyable. Hakim, Sassine Gamou, les projets, ils sont faits dans le ZDF, là, Naoulach. Les projets زيد خدمه غير رومون خدمه غير رومون مي الا كتعاود زيد غير ستاند اون رومون avec c'est le politisé il y a beaucoup de d'humour avec il y a beaucoup de connaissances d'histoire d'entre de Smith oui d'histoire sur la sur l'histoire de aussi de la révolution d'art et de l'anthropologie et cette taille de langue. C'est parce qu'il est très fort. C'est-à-dire que Hadrada fait le Hirak, il y a deux ans de ça, le roman Yagi avant de faire le Hirak. Voilà. D'autres romans Néron, à chaque fois, un roman il est puissant. C'est-à-dire à de réaliser, on a, c'est de ma faute, en quelque sorte. Un roman, j'ai commencé, c'est de l'avion, l'allemand qui a des chemins de l'Espagne, je l'ai commencé il y a longtemps de ça. Alors, il y a un sphère qui est la fermée. Je vois le mec, je devance l'événement. Et tu vois la coupable, c'est à cause de moi. Donc, tellement que là, j'ai devancé un peu le présent. Il y a des choses qui sont là à ce niveau de la VIX. Mais certainement, avec la maison d'édition, on va se faire un roquet de poésie. Il y a des choses qui sont là, on va se faire un roquet de poésie. سقطت رودان دونك الى قيوق هنا الجمع بشكل خمار اروكي دي بويز تلميذ حكيم تبع حاول كان بوين ما نوقي صدر كل رومواكي كلين quand même صدر il y a une valeur d'estime parce que ما توالد يعني لي زوتور خدمنا اروكي قبل ديان كيني سي دي زوتور شفر. C'est-à-dire que c'est des journalistes, c'est des gens qui ont déjà publié dans le passé, et puis c'est des clients de la maison d'édition Yagi, donc c'est des gens déjà, les œuvres avant. Donc, il y a une expérience de Kouzsen, il y a quand même une valeur d'estime, pour la Kabylie, tout ça, parce que de la biographie, il a quand même spécifié de la région, et non, parce que dans la biographie, obligé, il a quand même fait de la solution, ainsi de suite. Voilà, ou moi, je vais par exemple, c'est-à-dire, oui, je vais dans une librairie, je vais sur la ligne, sur Internet, Facebook, Esprit Libre, parce que pour garder un souvenir, si je m'appelle à cause de la nouvelle révolution, c'est un texte quand même et beaucoup de potentiel VIX. Quand même, ça a la qualité de potentiel. Je suis maintenant, mais parce que si on sélectionnait parmi les 40 personnes, c'est quand même un grand pas. Dans le film, c'est la peinture. Inch'Allah, quand même, aussi, avec le Rémani, avec Adnaoui, on a des gens qui ont fait ça. Hakim, Tekil TQ5, Tabuniti, El Amazon, Ambiano, Amazon, Kenshina, Editilinaka, Aman, Reki, des Canada, Mazet, Mouf, Aman, Diel, Amrech, Mouf, Oland, Mazal. أكيد مشات الجيران تدو تدي وتكي الحكيم نقال لك الدنيا غورس السلقايت لكن الحكيم تنمير شيء قبلا يقبلن ثيني في جنة تنمير مثل كراشد قد كان سوى صلاح سلام نو لفامي نو ولا أولا جامو إنك ذا شو تو أولا جامو بقى le plus important pour moi يشوف الملح
الا قتمت تاكمت الا قاتي تجهد اكثر باك كي الا كانت معاون بغيرنا الا قوينا ونا يعني هاد جامني ما نسى على حاجه كي يعني باذن كومنز باذن شركوك نسكيكو ديكس الا اتولى ما كي يعني ما كيقتل الكوفيد داكين فدن القبائل قام ما الضقسين يعاوننا وكذا لي ستوديون كي تو سا مي سي تان ماكت نوبل وقيس فرحيد مليح وان شاء الله تديرك جمع بيان هذه كمل عند النظام والى كان ميرفاد استدر وذا ما والي اليوم يفرد داك يشطح باسكو il travaille et il n'est ni ماشي ما نسمو يخدم باسكو لو كوني ما نسمو باسكو يوم ما يجي الشغل هذه خدمة ما تفان كوتي يجي ما يخدم سيكو يعني بلا الى كومين الى ديناستين يعني يسمون القبائل كوم وثي خدم سي طان اونور اما تدي سالي تدي رفض باسكو تنظن ما الا استدير دايس لما نعزمي غنات ولا شحال شو دينا في ثيمات تو صاي يسول داتا ساعه في ثيمات الى قال خدمه غرونتي فور اما كي كتولد ذاك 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 كندا تروح تروح هاكي كيما سيني خدمه هاكي كذا لا بيبليوتيك ساشر في السنين قال وي با بروبليم اي بورتون ما تشين السنة معنا باش باسكيو طوال السن باش اصلا تفكر اصلا لا فالور يمكن في بوريك وكلينت دونك نكوني ماذا بيا الى اوسي انا انسعى انسعى على لا كاليتي لا فالور اكي انفك افوسنا وين يبغانا هاد يخدم الحاجه باسكو نشاركوك ديك التجاره التجاره كاينه سي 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 تان كاستان رامون دو سي تيم يعني برونش parmi l'arbre géologique دونك سكايوك ديك نشاركوك يوث التجاره ديك كان دونك الى يلقى المعاون c'est le plus important sauf que خاطر وين سي لو بوبليك لو بوبليك باي لي وين يخدم الحاجه ويفرحي سي لو بوبليك اش تكمل نظام مليح حد دي افونسي اساسا نون كوراجمون ثاني ما تحكيم ثاني ما تاكيد نسات جرا انت دويل تاكيد ولكن جامون حكيم انت لي وار ان نزور انت كلوث الكاريكاتور اك اونورون دي سيناتور اكتيدير دي مونريال انا ملي يدي سيتي كنت نظام دار بزاف تاع دي نقمات دي تلويث